Problema pré-eskolár hamutuk neen, ne'ebé deskonfia taka, Natarbora, munisípiu Manatuto, hamosu pró-kontra iha Parlamentu Nasionál. Liuhusi plenária tersa-feira ne'e, deputada Cristina Rebelo hateten, deskonfia eskola ne'e taka tanba manorin na'in la iha. Tuir nia, profesores sira ne'ebé nonu governu hapara iha eskola refere la'ós de'it husi mandatu oitavu governu, maibé hahú kedas husi terseira governu, to'o mai sestu governu konstitusionál nian. Fretilin ne'ebé mak reprezenta preokupasaun ba situasaun atuál, nu'udar efeitu husi desizaun Ministériu Edukasaun durante períodu 2023-2024. Kada desizaun iha nia konsekuénsia, hanesan Vise-Ministru konsege temi, maibé konsekuénsia ne'ebé ho impaktu negativu ba prosesu aprendizajen no labarik sira mak sai vítima, maka di'ak liu exelénsia sira presiza tetu, konsidera no hadi'a desizaun sira tuirmai. Ha'u foti de'it ezemplu Eskola Ensinu Báziku Filiál Faro. Neste momento, estudante 2114, no profesores 53 de'it. Tanba menus ba rekursu umanu, aula haat iha turma dadeer, no lokraik, profesores la iha, no estudante sira balun aprende mesak iha sala laran, no balun fila de'it turma. Iha postu Natarbora, munisípiu Manatuto, pré-eskolár neen iha Natarbora ameasa taka, tanba profesores la iha. Profesores kontratadu ne'ebé kontratu iha oitavu governu la'ós foin mak servisu, maibé profesores voluntáriu sira ne'ebé mai kedas husi terseiru governu to'o mai sestu governu no halo ona sira-nia knaar nu'udar voluntárius mais de 10 anos. Tanba sira fó ona sira-nia kontribuisaun no formasaun lubuk ne'ebé governu investe ona, mak sira-ne'e ita fó kontratu atu bele kontinua. Maibé, governu da-sia hapara no nia konsekuénsia mak estudante sira sai vítima tanba profesores la iha no alunu sira la eskola. Enkuantu deputadu bankada CNRT, Gabriel Soares dehan, nia parte komunika direta ona ho manorin sira husi pré-eskolár sira Natarbora ne'e, no prosesu aprendizajen daudaun ne'e la'o normál, tanba manorin madre sira husi São Francisco de Assis mak eleva hela. Pré-eskolár ne'e, ida-ne'e mak ita-nia deklarasaun barata ne'e. Barata demais. La'ós eskola pré-eskolár ne'e. Eskola pré-eskolár públika ida de'it ba 5 de Maio. Iha ida iha Oerau Avião, eskola pré-eskolár komunidade. Iha ida Santo Francisco de Assis, ne'e madre sira tangani. Agora daudaun ne'e, señora deputada, ha'u komunika diretamente iha ha'u sempre ba Natarbora. Eskola la'o hela. Iha 5 de Maio pré-eskolár ne'e, iha profesora rua, ida naran profesora Rosa Futura, ida naran profesora Joana. Agora sira hanoin hela, señora deputada. Sira hanoin hela, sira kuat ne'e sira. Hatete ba deputada, bele halo sira agora, ami hanoin hela, ami funsionáriu permanente ne'e. Señora deputada, atu ko'alia kestaun Manatuto ne'e, ha'u hatete ba ita. Tanba sá mak iha EBC la númeru menus. Iha liubá foti tiha kolega diretór, ba tiha administradór postu, la númeru. Menus la. Foti tiha kolega diretór Fatumeta ba tiha administradór postu Laklo. Profesór ne'e, diretór ne'e, tenke menus ka. Jestaun sira ita halo ne'e maka talvez Laklo ho situasaun ne'ebé maka ezijénsia husi ita-nia inan-aman i ita-nia estudante sira. Obrigadu. Portantu, governu liuhusi Ministériu Edukasaun iha ona solusaun ba problema profesores kontratadu sira-ne'e, liuhusi halo rekrutamentu foun ba profesores sira ho tipu permanente, tuir kritéria ne'ebé fiksu ona, tuir regra ne'ebé estabelese ona iha oitavu governu to'o nonu governu ne'e, katak la autoriza eskola sira rekruta profesores voluntáriu. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post.